Nonton terus Madun Jeplak Maco. Kelap-kelip lampu di kapal, banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Woi. Orang lagi main, recokin aja. Eh, Parah amat ini, woi. Lu apa yang ribetin aja? Gue itu anak siapa emang? Anak gua. Anak lu. Dua. Lu udah dua aja itu anak lu. Ya iya emang lu jomblo. Woi, sini dulu gua mau ngomong. Gua capek banget. Gua mau ngobrol dulu ah. Apa? Mata gua Udah, Tong. Main lagi soalnya, Tong. Main lagi. Aduh. Lu apa? Hah? Aduh. Air, air. Gua masuk pemangkuk sama. Udah tua gua. Main begini aja capek banget gua. Gini, Ren, gini Ren. Apa? Gua malu, gua mau umur gua ini, gua udah tua, tapi gua belum nikah. Lu udah enak amat lu punya ituan lu anak dua udah. Emang lu gak niatan pengen kawin? Ya pengen sih, tapi ada yang mau apa kagak sama gua. Lu udah ngejalanin 3B belum? 3B apaan? 3B. B yang pertama, Apaan tuh? berusaha. Lu udah usaha belum? Udah, gua berusaha. Gua mah Usaha kemana? nyari-nyari ke keliling kampung kagak ada. Usaha udah. Heeh. B yang kedua, berdoa. Lu udah doa? Doa gua kalau setiap sholat gua doa mulu sama Allah. Minta jodoh? Iya, minta jodoh. Minta rezeki. Lu kali pilih-pilih. Lu pengen cewek yang gimana? Gua mah kagak muluk-muluk, gua mah. Nah. Yang saat sama agama sama gua juga udah syukur banget itu mah. Yang putih, mulus, bisa Iya, masak. Iya, yang penting jangan tiga kakinya yang stainless. Gua gak mau. Kalau kayak gitu. Nih, yang penting nih. B yang ketiga, Apaan tuh? lu bercermin. Bercermin. Muka lu kayak plastik garam. Pengen jadi yang cakep. Sembarangan amat lu. Sekarang gini aja dah, yuk. Kita main ke lubang cakra. Ngomong cakra ngapain? Cek dia mah orangnya banyak kenalan. Dari anak kecil, anak muda, anak tua, anak muda besok mau meninggal. Wah, komplit ya mas. Buset kayak jamu komplit. Dia mah ada aja udah pokoknya. Yuk. Lu tak dulu Hah? tuh gua mau ngomong tadi kena kibul lagi gak? Kita udah 2 kali dikibulin, kilo kan ketiga. Udah. Takkan terulang ketiga kali mau. Yakin gak lu? Gak tahu aja ragu. Hati gua kayaknya kurang yakin aja ini. Udah yang penting mah kita ikhtiar dulu kali lu jodoh lu deket ya. Ayo, gua mandi dulu. Yaudah yuk. Oh, beneran banget lo, Bang Cakra ada di rumah. Ayo. Ayo. Woi, Bang Cakra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Ya. lu Dan, Cok. Iya. Dari mana lu berdua-duaan mulu lu? Habis dari rumah dia. Udah nongkrong dulu dah. Udah, Nongkrong. udah, udah. Ada apa ini? Nih, gini Bang Cakra. Iya. Dia ngeliatin saya, anak saya udah dua. Iya, Dia betul. ngiri sama saya. Iya. Maksudnya ngiri gimana lah? Kan lu mau ada bini lu. Iya, dia mah sampai sekarang masih jomblo. Iya. Lu masih jomblo aja lu. Iya. Masih bujangan lu. Iya. Buset, bujangan tua lu. Iya. Lu begitu sih lu sama perempuan rumahnya rada adem. Adem kayak apa? Nah, tahu aja. Telur adem. Ya, jadi lu nggak ada kepikiran buat kawin apa gimana buat nikah? Kalau pengen nikah sih ada bang. Iya. Tapi mah, saya mah nggak muluk-muluk dah. Iya. Yang penting dia mau sama saya aja udah. Kan, Itu aja saya mah. Oh, jadi lu mau nyari Cewek maksud lu, Iya. jadi calon bini. Iya, saya kan rada adem saya sama cewek. Maksudnya nggak apa-apa diamprogin sama siapa kek. Siang takut kealatan doang. Iya. Besi emang, harapan. Gitu kalau kata orang mah. Lu kalau seandainya gua kenalin sama cewek sekampung mau. Lah, enak itu, Cok. Ya, Enak. jadi bebesannya nggak jauh. Kan ada lagunya. Iya. Pacarku lima langkah. Oh gitu. Iya. Oh, jadi lu setuju kalau gua jodohin sama cewek sekampung? Setuju. Nah, ambil. Ya udah kalau setuju mah ntar sore lu kemari lagi dah. Beneran nih? Iya, ini Serius? jangan begini lu. Pakai biar rapian. Dandan dulu dah ya. Iya. Ya. Udah lama-lama lu ya. Iya. Ntar gua bilangin dulu dah. Wah. Ya, cewek-ceweknya ya. Ya, Ini tuh kan. serius nih. Ya udah. Hah? Udah, ya serius pokoknya. Iya dah, gua. Ya. Ya, saya pulang dulu ya. Iya, iya. Iya. Ini makasih banyak banget ini. Iya, Ini. pokoknya tenang Ya. aja lu sama gua. Iya, Iya. udah. Assalamualaikum. Sudah aja sih sama orang. Nah, tungguin dah di sini dah. Gua masuk dulu dah. Bang, bang. Ini beneran ya? Lu balik lagi lu. Beneran. Ya lu kagak percaya amat. Enggak, kalau beneran ntar saya langsung bawa Amil dah ya, Mari ya. Ya lu mau kan sama tapi sama cewek sekampung. Iya, mau Udah, udah. lu jadi mau bawa Amil langsung Ya, kemari. saya udah ngebet banget nih, saya langsung bawa Amil ya, Ya, Mari ya. udah, sana dah. Ya, makasih Bang ya. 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 Kena gua kerjain lagi aja lu. Ampun kagak ada kapoknya tuh bocah. Dah, masuk dulu dah. Mana rumahnya? Tuh, hah? Ada Bang Cakra, tadi saya suruh dia. Oh jadi suruh ke rumah dia dulu? Iya. Oh ya yaudah kalau Iya. begitu. Cepetan nih ya. Ya. Nih, Wah ini. Assalamualaikum. Tuh, salam. Bang. Eh, lu naik. Ya. Apa begini lu? Ya. Orang bener lu. Nih saya udah bawa Amil, Bang. Oh, ini ambilnya. Iya. Ya, ini dia mau nikah sama cewek sekampung Ya, katanya. makanya gua diajak aja dia sama dia ditarik aja ini. Tarik aja. Iya. Wah, udah ngumpet kali dia ya. Ini mana ini ininya? Saya udah ngebet ini. Ini lu udah siap nih sekarang. Siap udah Udah, ini. udah, sini nih gua panggilin tas. Iya dah. Mana ya? Wah, gua nggak- Siap nih. Siap, Bang. Siap Yaudah. banget ini mah udah. Ya, gua sekarang gua panggilin ceweknya. Iya, iya, udah. Panggil, panggil. Hei, cewek sekampung nih. Nih, calon laki lu datang nih. Oh, Buset.